Moi j'aime pas les vins chers, ceux qui se vendent aux enchères et partent en Amérique. Ceux qui font des manières entre la sole meunière et les fruits exotiques. Moi j'aime les vins canailles, ceux qui ont jamais de médaille au concours agricole. Qui sont nés sur la paille, qui ont les cheveux en bataille, ceux qui ont pas fait l'école. Celui qu'on boit comme ça sans faire de tralala, celui qui a pas d'étiquette. Qui se prend pas au sérieux, qui en met pas plein les yeux, qui est tout nu sans liquette. Moi j'aime celui qui est bien rond, qui joue pas les barons, mais qui donne son soleil. Pas les grands millésimes, les vieux crus rarissimes, qui vous chauffent les oreilles. Ah, qui sont pas vulgaires, mais qui ont passé la guerre à l'abri dans les caves. Ceux qu'on peut pas toucher, qui doivent rester couchés, qui nous prennent pour des caves. Moi c'est le rouge pas farouche, qui roule bien dans la bouche, ni trop mou, ni trop vert. Suis des bois et charbon, qui a pas le nez bourbon, mais fait chanter les vers. Bien sûr y a des limites, la bibine interdite ou pas tremper ses lèvres. Faut pas pousser le bouchon avec ses rinces cochons à faire danser les chèvres. Les picrates, les piquettes qui vous flanquent la casquette comme un compteur à gaz. Les vicieux qui se maquillent, ceux qui sentent la vanille ou la crème de framboise. Moi c'est pas le jus de semelle, c'est jamais l'antigel, ni le méchant qui assomme. Moi c'est le coup d'arrosoir à la tombée du soir qui fait de mal à personne. Celui qui rend pas mauvais, qui est pas du sang de navet, ni du gros qui arrache. Celui qui passe sans embrouille, pas le bleu des arsouilles, ni le jaja qui fâche. Celui qui raconte quelque chose à mon éléphant rose quand il a l'âme en peine. Qui sait trouver les mots qui plaisent aux vieux chameaux passé la cinquantaine. Celui qui vous met le plumet, le copain de Jean Carmet, le petit château, la soif. Celui qui est simple et honnête, que pas sur l'internet, mais connaît l'orthographe. Et honnête, qui est pas sur l'internet, mais connaît l'orthographe.